Helo! Helo! Heddiw, da ni'n mynd i gael gweld yr offerynwyr a'r cantorion wrthi hefo'r cystadlaethau lleisiol uwchradd, ond yn gyntaf, da ni am gael mwynhau yr offerynwyr yn... Cystadleuaeth 2. 2. Competition 2. Cystadleuaeth 2. Mi oedd 'na 29 o ymgeiswyr yn y gystadleuaeth hon, a bois bach mi gafon ni diwns. Ein beirniaid offerynnol ni unwaith eto ydy'r delynores Kathryn Tomos a'r pianydd Rhiannon Pritchard. Dyma Kathryn hefo'r canlyniad. Gaethon ni'r fraint o glywed 29 o gerddorion yn y dosbarth yma, ac mewn cystadleuaeth hynod agos, mae'r drydydd wobr yn mynd i Elen Gwyn. Yr ail wobr, Ioan Gruffudd Owen. Ac yn gyntaf, mae Carlotta Thomas. Llongyfarchiadau mawr i Carlotta. Gadewch i ni rwan fwynhau y cantorion yn y categorïau canu uwchradd. Mi wn mai pridd yw fywyd i fanwylyd. Daeth nos i amlidydd dawyn fyd i. Er colli na lanwai neb dy fywyd. Rhyw ddydd cei weld yr oll yng ngolau rhy. Heno mae fy mywyd i yn ddarnau mân. Anfonaf angel i dy warchod heno, ac mae'r nos yng nghael arian Deryn y bwn o'r banna, aeth i rodio'r gwylia. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd. Dim ond un seren, un seren. Dim ond un seren a gymrodd ein bri. Lle carfu di, bydd chwa'n lladdu tes. Fe lithrodd yr aer drwy'ch bysedd. Ni chlywsoch chi'r crio yn y crug. Myfi yw mab y mynydd a charreg uwch ar gwynt. Rwy'n gorwedd efo'r hwyr ac yn codi efo'r wawr. Rwy'n gorwedd efo'r hwyr ac yn codi efo'r wawr. Nawr ac yn oriau, oriau'n marw'n uno. Pan ddaw yfory, rhaid dweud ffarwel. A'n beirniad lleisiol ni ydy Mared Williams a Dafydd Jones. Dyma Mared i draddodi. Helo, dwi am gychwyn drwy ddeud diolch yn fawr iawn i Eisteddfod Gwynedd a Môn am y fraint llwyr o gael beirniadu y cystadlaethau yma a gwylio'r perfformiadau anhygoel yma. Um, y feirniadaeth cyntaf dwi am drafod ydy cystadleuaeth rhif 6, y cystadleuaeth lleisiol rhwng uh, blwyddyn 7 i 9, am ei egni hyfryd a mynegiant uh, llon a jyst y gallu i i symud rwy'n ag i wneud cân mor hwylus, dwi am roi y drydedd wobr i Leisa Siân Francis. Deryn y bwn o'r banna, aeth i rodio'r gwylia, lle disgynnodd o ar ei ben, ar ei ben, bwm, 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 ond i bwn o fala. Deryn y bwn a gododd y fala i gyd a gariodd dros y banna i farchnad Caer, i farchnad Caer. Bwm, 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 ac yna'n dair fe gwerthodd. Yn ail, dwi am roid y wobr yma i Alys Tomos am ei pherfformiad tyner iawn a chynnil ond eto efo'r gallu i ddod ag enaid allan yn siwrne'r gân. Os na gysur yn rhywle, os na rywun i estyn llaw, pan mae'r nos yn ddu a'r cymylau'n blu. A phawb yma'n cadw draw. Os na obaith yn rhywle, llygedyn ola i mi, a os rhaid i mi grwydro pob drws yn cau arnaf i. Ac yn gyntaf, dwi'n falch iawn o gyhoeddi mai Leisa Mair Lloyd Edwards sydd wedi dod i'r brig heddiw 'ma. Mae gen ti offeryn mor bwerus a'r gallu i symud fi efo'r nodau top 'na, um, a roedd o'n, roedd o'n fynegiant hollol onest ag aeddfed a Um, Mae'r gan Gweddi'r Arglwydd yn gwaeddu dy lais gymaint a dwi'n edrych ymlaen yn fawr iawn i glywed mwy gen ti yn y dyfodol. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw o hyd. A deled dy deyrnas dragwyddol, dewyllys a lanw ein bryd. Rhoi i ni ein bara beunyddiol, a maddau ein beiau mor fawr. Gwna ni yn farddeigar, a dwg ni o afael rhwng drwg bob yr awr. O afael rhwng drwg bob yr awr. Cystadleuaeth agos iawn unwaith eto. Yn drydydd, mae Huw Ifan am ei berfformiad naturiol a hyfryd iawn. Mi wn mai pridd yw thyfywyd i fanwylyd, Daeth nos i ymlid dydd dy wynfyd di. Er colli na lanwai nef dy fywyd, rhyw ddydd cei weld yr oll yng ngolau rhydd. Duw wyr yr odfyd, ef wyr y loes, Duw wyr y gwynfyd, ef wyr y groes. Duw wyr sy'n dyfod, ef wyr a fu. Coron yw'r diwedd, y cynllun sydd y fri. Yn ail, Mae Gwern Morris Williams am berfformiad hyfryd efo llais cyfoethog iawn a chynnes mor hawdd i wrando arno fo. Lle caru fi di, bydd chwa'n lladd fi tes. Coed uwch dy ben, bydd dor rhag grym y gwres. Coed uwch dy ben, bydd dor rhag grym y gwres. Lle car iddi di, bydd chwa yn lladd fi tes. Coed uwch da dan, bydd dor rhag grym a gwres. Coed uwch dy ben, bydd dor rhag grym a gwres. Ac dwi'n falch iawn o gyhoeddi mae yr wobr gynta yn mynd i Lois Anna Parry am ddehongliad mor unigryw o gân um, enwog Caryl a roedd y dehongliad yn hudolus a cherddorol, um, nes di roi spin dy hun ar y gân ac o'n i wrth fy modd efo hynny. Neithiwr wrth ymyl Doedd amser ddim yn bod Bod â'n gilydd oedd yn pwysig. gystadleuaeth anodd iawn i feirniadu. Um, nath chi gyd lwyddo i drosglwyddo rhywbeth dros y sgrin sy'n anodd iawn i wneud, felly llongyfarchiadau i chi gyd am hynny. Ond mae Dafydd Jones a minna wedi dod i ganlyniad, a mae'r drydedd wobr yn mynd i Rhys Llewelyn Williams, felly da iawn ti Rhys. Mae dy lais di yn, yn gynnes iawn a nes i wir fwynhau. Mi wn mai pridd yw'ch fywyd di f'anwylyd, Daeth nos i ymlid dydd dy wynfyd di. Er colli un a lanwai nef dy fywyd, Rhyw ddydd cei weld yr oll yng ngolau rhi. Duw wyr yr adfyd, ef wyr y loes, Duw wyr y gwynfyd, ef wyr y groes. Duw wyr sy'n dyfod, ef wyr a fu, Coron yw'r diwedd, y cynllun sydd fri. Yn ail, da ni wedi rhoi Non Vaughan Davies. Roeddet ti'n tynnu sylw o'r cychwyn un, um, o'n ansawdd hyfryd yn y llais uchel 'na sgen ti, a dwi eisiau dy longyfarch di am yr amser 'na mae 'di gymryd i roid y fideo o safon uchel at ei gilydd. Ond uh, yn gyntaf, mae fi a Dafydd wedi penderfynu rhoi y wobr i Morgan Fraser. Um, llais hyfryd, mor gynnes, perfformiad cyflawn iawn o'r brawddegu i'r mynegiant a'r tôn yn y llais, um, roedd 'na gyffyrddiadau cyfoethog iawn ar y geiriau yma, um, ac oedd o mor hamddenol a naturiol. Myfyw mab y mynydd a charreg uwch ar gwynt, etifedd hen gynefin fy nhad a'n heidiau gynt. Mae mot fy nghi a minnau y Cymry gorau gaed, ein dau o hen wehelyth ac ar ail yn ein gwaed. Caed eraill fywyd segur a byw yn mur i dref, ond gwell gan lanc o fugail gael bod dan las y nef. Ond gwell gan lanc o fugail gael bod dan las y nef. Llongyfarchiadau i chi gyd am ddod i'r brig. Ia wir, llongyfarchiadau mawr, a cofiwch mi fedrwch chi wylio y perfformiadau buddugol i gyd ar sianel YouTube Gwasanaeth Cerdd Ysgolion Gwynedd a Môn. Tiwniwch fewn fory am ragor o gystadlu gan gynnwys canlyniadau y cystadlaethau cyfansoddi.